Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 4. Diagramau coeden a tablau dou ffordd. Yn y fideo blaenorol, cyflwyniwyd y syniad o debygolrwydd amodol, a chyflwynwyd hefyd yr eolliosi cyffredinol ar gyfer tebygolrwydd. Hynny yw, tebygolrwydd A B, symbol fel N heb y cwt. Fyna yn haflu tebygolrwydd A B, sy'n haflu tebygolrwydd A, lluosi tebygolrwydd B o wybod bod A wedi digwydd. Ystyriwch y broblem o dynnu 2 bêl heb ei dychwelyd o fasged sy'n cynnwys 10 pêl o'r un maint, 6 ohonynt yn goch, R, a 4 ohonynt yn las, B, red a blue. Gallwn lunio diagram coeden i arddangos y broses. Felly pêl cyntaf i gael ei dynnu gallu fod yn goch neu yn las. A'r ail bêl yn gallu fod yn goch neu yn las o wybod bod yr un cyntaf yn goch, neu coch a glas o wybod bod yr un cyntaf yn las. Felly, y pêl cyntaf yn goch yw 6 allan o 10, 10 i gyd, a 4 allan o 10 yw'r pêl cyntaf glas. O wybod, os mae pêl cyntaf yw cael ei ddewis, bydd y tebygolrwydd bod yr ail bêl hefyd, ail bêl yn 5 allan o 9. Mae 5 coch ar ôl allan o 9. A felly, y tebygolrwydd mae'r ail bêl yn las, o wybod bod yr un cyntaf yn goch, yw 4 mas o 9. Felly, ni'n gallu ysgrifennu hwnna, tebygolrwydd bod yr ail bêl yn goch o wybod bod y pêl gyntaf yn goch yn 5 mas o 9, a'r tebygolrwydd bod y pêl ail bêl yn las o wybod bod y pêl gyntaf yn goch yn 4 mas o 9. Ni'n gallu gosod rhywun ar y diagram. Felly mae'n cyntaf wedi bod yn goch, felly mae un coch wedi mynd mas o'r fasged, 5 mas o 9 coch a 4 mas o 9 ar gyfer y glas. Ystyriwch y broblem o'r un peth eto. Felly tro yma, os mae pêl glas yw'r cyntaf i'w ddewis, a tebygolrwydd bod yr ail bêl yn goch, mae un glas wedi mynd, so mae dal 6 coch ar ôl yn 6 mas o 9. A tebygolrwydd bod yr ail bêl yn las, mae 4 glas yn y cynni, 3 sy'n ar ôl mas o'r 9. Felly, ni'n llysgrifennu hwnna fel tebygolrwydd yw bod yr ail bêl yn goch o wybod bod y pêl gyntaf yn las yw 6 mas o 9, a tebygolrwydd bod yr ail bêl yn las o wybod bod y pêl gyntaf yn las yn 3 mas o 9. Felly dyna beth sydd gyda ni. Tebygolrwydd coch a coch yw tebygolrwydd coch oedd 1 a coch oedd 2, sef o'r fformwla dyn ni ar y sleid cyntaf, tebygolrwydd coch oedd yr un cyntaf, lluosi dy, coch yw'r ail o wybod bod yr un cyntaf wedi bod yn goch. Felly lluosi ar hyd y brigyn yna, a ni'n cael 6 dros 10, lluosi 5 dros 9, a ni'n cael 1 treian. Ar gyfer y brigyn ac anghennau yma, coch gyntaf wedyn glas. Felly 6 mas o 10, lluosi 4 mas o 9, yn rhoi 4 mas o 15. Y trydydd canghennau, set o ganghennau, glas oedd gyntaf wedyn coch, yn 4 mas o 10, lluosi 6 mas o 9, a ni'n cael 4 mas o 15, a'r un ola, glas a glas, 4 mas o 10, lluosi 3 mas o 9, a ni'n cael 2 mas o 15. So ni heb canslo, byddwn ni'n lluado'r un lan, a byddwn ni'n gweld bod nhw gyd yn dod, swm rhain yn dod i 1. Mae hwnna'n 5 mas o 15, felly 5, 9, 13, 15. 15 mas o 15, felly ni'n iawn. Mae werth gwirio os ych chi wedi gweithio nhw mas yn iawn. Mae reol lluosi cyffredinol ar gyfer tebygolrwydd, hwn, yn gallu cael ei aildrefnu i roi tebygolrwydd bod B yn digwydd o wybod bod A yn digwydd, yw'r symbol yna,
yn golygu bod ni angen tebygolrwydd A B yn digwydd a rhannu fe gyda tebygolrwydd A. Neu gallwn ni weid tebygolrwydd bod B ac A yn digwydd a rhannu fe gyda tebygolrwydd A. Tebygolrwydd A sy'n mynd ar y gwylod hwnna'n bwysig. A gall hyn fod y ddefnyddiol i gyfrifo tebygolrwydd amodol sydd ddim yn amlwg. Felly, yr allwedd i ddefnyddio'r fformwla yma yw ddehongli yn ofalus beth mae'r digwyddiad B ac A yn golygu. Enghraifft 1. Mae 2 bêl yn cael ei gymryd heb eu dychwelyd allan o fasgau sy'n cynnwys 10 pêl o'r un maint, 6 ohonynt yn goch a 4 yn las. Darganfyddwch y tebygolrwydd bod y 2 bêl yr un lliw a'i gilydd. Yn hwnna gynta. Felly dyna beth oedd dynnu o'r sgrin diwetha. Felly ni angen bod y 2 bêl yr un lliw a'i gilydd. Hynny yw coch a coch neu glas a glas. Felly mae treian dyn ni plus 2 mas o 15 a ni'n cael 7 mas o 15 am y 2 yna. Rhan B, darganfyddwch y tebygolrwydd bod y 2 yn las o wybod bod y 2 bêl yr un lliw. Y 2 yn las o wybod bod y 2 yr un lliw. Felly, y tebygolrwydd bod nhw'n las a bod nhw'r un lliw, rhannu gyda tebygolrwydd y darn amodol, y 2 o'r un lliw. Ond mae tebygolrwydd glas a glas a'r 2 o'r un lliw yr un peth. Felly, tebygolrwydd glas a glas ar y top, rhannu y 2 o'r un lliw o beth gyson ni'n rhan A, rhannu'r unna a ni'n cael 2 allan o 7. Enghraifft 2. Mewn coleg, rhaid i'r holl fyfyrwyr dewis un ac yn un yn unig opsiwn allan o celf, cerdd, drama neu chwaraeon. Y tabl yn dangos yr opsiynau a dewisir gan myfyrwyr y coleg am y flwyddyn academaidd yma. Darganfyddwch y tebygolrwydd bod myfyriwr a ddewisiwyd, rhan 1 o ar y chwaraeon, yn dewis cerdd o wybod bod y myfyriwr yn benywaidd ac yn benywaidd o wybod bod y myfyriwr a ddewisiwyd yn dewis celf. Felly, gyntaf mae gen i ni dabl, felly mae angen i ni ddod o hyd i cyfanswm y colofnau a'r rhesi. Felly mae 120 yn wrywaidd, mae 110 yn y benywaidd, felly mae 230 i gyd. Mae 56 wedi dewis celf, mae 30 wedi dewis cerdd, mae 30 wedi dewis drama, a mae 114 wedi dewis chwaraeon. Mae'n achuwirio bod y rhes wilod a'r colofn ola yn adolani 230. Felly ni angen nawr yn dewis chwaraeon. Myfyriwr a ddewiswyd un myfyriwr yn cael ei ddewis a bod e'n dewis chwaraeon. Felly chwilio am chwaraeon cyfanswm y bobl oedd wedi dewis chwaraeon yn 114, rhannu 230. Yr ail un, yn dewis cerdd o wybod bod myfyriwr yn benywaidd. Felly benywaidd ac yn dewis cerdd. Felly 22 allan o'r ei benywaidd yn unig. A wedyn yn benywaidd o wybod bod y myfyriwr a dewisiwyd yn dewis celf. Felly dewis celf a bod e'n benywaidd yn 44 mas o 56. Dewisir 2 myfyriwr ar hap o'r coleg yn awr. O wybod bod y 2 myfyriwr yn wrywaidd, darganfyddwch y tebygolrwydd bod y 2 yn gwneud chwaraeon. Felly, ni angen canolbwyntio ar myfyrwyr gwrywaidd. Y 2 yn dewis chwaraeon yw'r un cynta yn dewis chwaraeon, wedyn yr ail un yn dewis chwaraeon o wybod bod yr un cynta wedi dewis chwaraeon. Felly, yr un cynta yn dewis chwaraeon yw 85 mas o'r gwrywaidd 120. Felly mae'r ail un nawr, mae un gwryw wedi mynd. Mae'r ail un yn mynd i fod yn 84
mas o 119. Mae 1 wedi cael ei ddewis. A mae hwnna'n dod i hanner. C. Dewisio'r 3 myfyriwr ar hap o'r coleg. O wybod bod y myfyrwyr yn gwneud chwaraeon, darganfyddwch y tebygolrwydd bod o leia 1 yn benywaidd. Nawr ten, so maen nhw'n gwneud chwaraeon, felly ni angen canolbwyntio ar y grŵp o bobl oedd yn gwneud chwaraeon, a ni angen o leia 1 benywaidd, tebygolrwydd hynna. Mae hwnna'n 1 minus, gallech chi fynd trwy pob un, neu 1 minus bod nhw gyd yn wrywaidd. Felly 1 minus, os nhw'n gwrywaidd i gyd, felly 84, 85 mas o 114, wedyn 1 gwryw wedi mynd, felly 84 mas o 113, gwryw arall wedi mynd, a 83 mas o 112. 1 minus hwnna yn golygu bydd o leia 1 benywaidd yn ni, a mae hwnna'n dod i tua 0.58. Naw. Gwaith i chi nawr. Ymarfer 2 gwestiwn yma, 1 ar defnyddio diagram coeden os chi am. Yn dosbarth o 25 o blant, mae 10 yn cerdded i'r ysgol, 8 yn beicio a 7 yn cael ei gyrru i'r ysgol. Dewisir 2 blentyn ar hap o'r dosbarth, darganfyddwch y tebygolrwydd bod y 2 yn cerdded, bod y 2 yn defnyddio'r un modd i deithio'r ysgol, a bod y 2 yn cerdded i'r ysgol o wybod bod y 2 yn defnyddio'r un modd o deithio'r ysgol. Felly A, B a C dych chi fyna. Yr atebion yn dilyn, felly gallwch chi... Fi'n mynd i gwpla darllen 2 a wedyn mae rhaid chi ddala'r fideo os chi moyn i trio nhw. Achos bydd yr atebion yn dilyn. Felly cwestiwn 2 ar tabl. Mae'r tabl yn dangos y modd mae disgyblion mewn ysgol gynradd yn teithio'r ysgol. Mae y rhan o'r ysgol yn babanod, y rhan o'r ysgol yn iau, rai yn cerdded, rai yn beicio, rai yn mynd y car, rai yn dod â'r gludiant gyhoeddus. Bws, lle. Os dewisir un disgybl ar hap, darganfyddwch y tebygolrwydd ei bod neu fod yn ddisgybl o'r adran iau sy'n cerdded i'r ysgol, ei bod yn cerdded i'r ysgol o wybod, ei bod o'r adran iau, a yn ddisgybl o'r adran babanod o wybod ei bod yn cerdded i'r ysgol. A B, 1 disgybl oedd yn A, B, 2 disgybl ar hap yn cael ei dewis o'r ysgol, darganfyddwch y tebygolrwydd bod y 2 yn teithio'r ysgol mewn car, a bod y 2 yn fabanod o wybod bod y 2 yn teithio'r ysgol mewn car. Felly cwestiynau chi, atebion, dylwch y fideo a trio nhw mas, atebion yn dilyn nawr. Dyna cwestiwn 1, a dyna cwestiwn 2. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yma.